sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag manen nga oras kada kayo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ibasa, kanik kanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy kat nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a melody, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak ngal daw ti nakikablaaw, kada kayo amin. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko apaidrama to'y padas ko, ajak tupulos, malipatan. Jak narik na ti panangipatag, dagiti dadakkal ko kanyak. Tila ang malagip ko kat kanayon idi, ti panagapada. Uray basit lang abanag, kat umanayan apagrikrikyaran Aging gaan nagsinada, inbati dak nga rod iti poder da Lolo Doming kan Lola Rosa. Inkarida kano idi asublianan dak, ngam saanen anapasamak, gaputan na addaan damatan iti bukod da a pamilya. Din makkelak nga rod iti poder da Lolo Doming kan Lola Rosa, ngano ararigam kat saan kumat ida akapkapin ngamin kaaruba milaeng dagitoy. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Melody. Nasayat mata mabigbigdak pa ikalpasan ti 8 at taon tatang. Ako, kasano ana amuam ti kadak ditoy? Kanya ti kasapulam. Amoyo ka di. Anabayag kayon asinapsapul tatang. Kastamatan ni nanang. No kwarta ti kasapulam. Adto ti magasot. Gawid kan sa dino ti pagnanaadam. Sa anak nga imay dito'y tapno agpalimos kada kayo. Imayak, tapno umay ko ipalagip kada kayo ti obligasyon nga impaidam yo kanyak kas anak yo. Agtal na ka man, Melody. Awan amok nga isungbat kadagiti ibagbagam. Nasaysayat siguro no ijay kayan ti inam. Adado ti kwarta na dayjay ngamiti siya. Ta iso ti akin kuko ti school canteen iti elementarya ijay. Ay, dumeng lakay. Sumipngetan ngam awampay ni Melo day. Ay na, uray lag sakit nga rodan ti tengad ka, iti katatalya wamang paspasungad kan kuana. Ang amjama maura yan. Anya yatin pakada na kang ka. Kunana ba't itaay nga panakitaan ti maysa ka nagiti pagtagilakwan ijay tsanggay nga agkasapulan iti aglakaw. Pinadas na kanu ti agaplay, bareng no alaan da. Ay, amang naka-applyan na ka ng rugi adago sa nagtrabaho. Ay, naasad latamay ka ti panagdandanag ko, aging gaasaan ang makaawid. Ay, da ito katirigat na, tawan mo ngaminan silpunta. Ura ada, tadi tama mo nga usaran. Ay na, ura maminado pa siguro nga isuro dati pindot-pindot kadyak masursuraw. Ikararag talata, nasa paila ko ma. Tawan ti dakas na pasama ka ni Meloday. Awanan pa ina talaga dayjay nga, ma'am. Apay asyak ti into do na. Iso ti ma'am. Iso nga iso ti adda pagrebengan na ken ka.
Nanang, kayat ko kumalaang matiag tuloy iti kolehyo. Isungarod nga yung karigatak nga yung lepas ti sekundarya. Gaputa, kayat ko ti makalpas iti urean niya akurso iti kolehyo. Jay, makatrabaho ako maadagos. Saan ka mabalin a pagadalan, Melody? Istrikto ti kwarta ti asawak. Uray 2 piso, katjak mabalin a kasayan ti kita iti kantin. Iso a pumanaw kan. Nanang, Kat di ka nagsubsublipay. Di mo riribukan ti biyag ko. Naawatam! Sino nga tati babae nakatakter itigid terang tay? Ha? Kasla ni Melody da siya. Kunak topay kan ni Melody. Anya nga tatar aramidin na dito. Kat dis oras ni tirabi. Asit ka. Amangan kit dino anya ti pampanunutan ng aramida. Lola, nasaktanag nga minunay kadagiti imbaga dananang kentatang kanyak itay. Iso nga no niya ladit anti mapampanunot ko. Naggapo ka iti ayan dagiti dadakkel mo kunam. Ay, kasano man nakita? Kasano nga ammo ti ayan da? Idi nga min, agbirbiro ka kiti master kakatrabaho. Oh, Jack mat tinamnama makitak ni tatang ijay tiyangge. Adda pues tunay ti tela ijay. Sanan tumat insuro ti pagadalan nga ayan ni nanang. Nga isumat ti akin ko kwa iti kantin tinasawa pagadalan. Mga nabigla dalaang mat iti panakakita daken ka. 8 atawan mat tinapalabas manipod imbati da kakada kami. 18 anyos ka itan apaw. Saan ka niya rumbang nalang kumamat amaragsakan da iti panakakita da kanyag? Rumbang nalang kumakailiw dak. Saan mat takasla pinapanaw dakpay? Di daman lang makonsensya. Itinaundaya panawan na binaybay andak. Kasla siyak paikit din ti aking basol. Itinaamok no sa dino ti ayanda. Lolo Duming, agpakada akon. Adala mo ti rabi. Adupay ngamin ti deliver ko inton bigat. Pakibagayon tulangan kada Lola Rosa. Kan Melody nagawid akon. Sige barok. Siya kung ti makaamaw, mangibaga kada kwada. Kagaya manakit panangispal mo iti pagad kan ni Meloday. Di man panunutan day ta Lola. Sige nakon. Sana balay. Agsubliak matlangin inton bigat. Kalpasan na makadeliverak. Sige barok. Agan anad ka, iti pa nagmanihom. Sige Lolo, katagyaman anak. Oh, Anya Ramil, kumusta? Miriam. Oh, apayakas na tila nga manakakita kanyak, ha? Kas kamatla nakakitan iti pugot. Siyak nga rod ni Miriam. Tisikod nga asawam, nga aging nga itakit mabwis-bwisit kan ka. Gaputa insurom iti anak tatikantin nga ayan ko. Natural, tasikatin na. Rebeng na lang nga rod maamuan na no sa dino asulit ilubong ti ayan mo. Alangan mo nga gituduak iti sabali. Okay, apay nga mong ti ayan ko. Insuro no kadimit kin ka. Kayat nakanuti ag kolehiyo. Agkid-kid daw iti financial support. Ay, di nakiramraman iti sarita nyo nga gina. Dua ti pagad-adalag iti private school. Sino kumamat ti awan anak na nga agad-adal, ha? Ti saritaan dito'y kat konsensya, Ramil. No sika kat awanan nabatbati a konsensya. Siyak, at dapay. Nabayagan na jak us-usaran da ita konsensya. Ken ura niya pa iti bagbagam. Jak to usaran da ita a konsensya ngay bagbagam. Kinapod no na. Pagbabawyak matlaang ti ipapan ko iti ayan datatang kananang. Nagbalinak lang nga nakakaasi. Iti kas dyan nga inaramid da. Mas napanagnagak. Nga awan man laang patag ko kadakwada kas anak da. Iso nga ron nga imbati dak saan ka di. Siguro, kasapula kon nga aklunag. Taday tamat ti kinapod no. Nung maminsan, adadagit iba nagakasapulan tayo alipatan. Tapno makamove on tayo. Iwaksikin lipatan tigura.
Tapno makarugi tayo manan iti baro abiyag. Kasano pa yung ti panagadal ko? Kasano ka makaturpos iti kolehiyo? Tapno madanak kumamat iti natalgad at trabaho. Kat matulungak matdalulo ken lola. Ay, madamag ko man. Kumusta ti inaplayam iti tiyangge? Asin niya po, naawatak mat. Katinton bigatan ti panang rugik. Nasayad nga rin no kasta. Ano sakpay lang dayjay Isupay tay sadya awan. Sakto lang mat ti sweldo para kada kami nga talo kada lolo ken lola. Amom, adda dagiti dumteng apan nubok iti biyag tayo. Di tayo mo dagiti sumarsaro no pa'y apasamak. Ang masapol nga agbalin tayo na tibkar. Anya ti amom, no dagiti apan nubok ti mang tulong kan ka. Tapno agbalin ka amas na tibkar. Ken agbaligi ka iti biyag. Miriam? Wan na Rosa, mabalin ka di nga umayak. Ay, kawan na. Mala, umunag ka. Agtugaw ka. Ay, agyaman ak nana. Ang magkinapudno na. Itayak pa'y lang nga di tarubayan yon. Inuray ko lang ti ipapanaw ni Melody. Sakbay nga imayak. Amok nga men. Aging ka itakat na sakit pa'y lang tinakam na kanyak. Ay, ita nga ba, ito mo na nga aldaw, itinagaplayan na pagtagilakwan ni Jachanggay. Saan mi maamalapdan kan dumay, talaga kayat na tiyag trabaho. Kinunana pa nga numakaurnong kat aginroll iti daytoy, uray vocational lang. Nana Rosa. Siyak paikit din ti makarik na iti apal iti anak ko. Kabailan na tinagbiag. Nga uray awan kami naganak na. Kinabailan na sinarangat dagiti panubok iti kasjay nga edad na. Ay, idinto ta siyak. Aging gaita. Jak pay lang kabailan alabanan dagiti pagkapuyak. Kanti kinapudno nga narigat amang sarangat kadagiti panubok iti biyag. Nang runak at adda dagiti tawa masaktan. Ay na, kinapudno na. Aging gaita kat kaslasan kami pay laeng amamati ka ni Dumeng. Nga nailupas nante sekundarya. Babaan iti panakitagtagad na nga aglaklakaw iti na duma-duma apagtagilakwan iti sidewalk. Nagagat kan nanakam nga ubeng ni Melody. Sana bali nana, manipod ita. Tulong ako na makaadal ni Melody. Tapno iti kastakot magunod na dagiti arapap na iti biyag. May ka, nasayat mo't ano kasta, Miriam? Kayat ko amaragpat na mati arapapon na anapintas amasakbayan. Mom, nagbutay nga kide ka dagiti responsibilidad. Iso pinanawak ti rigat ti pamilya may. Nagbalinak at takro tamang sarangat ka dagiti panubok iti biyag. Maski na kayat ka ti pimanaw. Ngayam ti mangsangaw ka dagiti parikaw. Tata Doming. Nasakit man nga klunain. Ang kalpasan na maulit-ulit pa dagiti nagbidutan tayo. Sa tayo makaamires iti kinapudnaw. Masapaol nga agamiris tayo ni tinasapsapa apanawan. Ang dakmawanan iti namnama. Amo ka mapakawan naktungot lang ni Melody. Ay, ado nang iti banag kayat ko nga urnusan. Iti nagbaetan mi nga agama. Oh, ita ka pa'y kadingag sangit. Ita ka di pa na urnusan ti amin kada kayo kadananang kan tatang mo? Anya ka kadiglin. Luwan iragsak da ito yan niya. Ha? Tiambok ngamin. Kat sana na mapasamak dagiti kanayon kung ay karkararag. Amo, Melody. Sana tayo nga ikanti na marso iti panubok aditay kabala na sulbaran. Ngam siyempre, kasapulan mo't amamati tayo kadagiti kabalan tayo nga aramidan. Ganti pa nagdawat tayo iti tulong ti na marso ha.
kan tinaimpuso na panagtalak tayo kan kuha na. Dagita ti kapatgan. Kan kadagiti tattao ang mamati kan agay-ayat kan ka. Nga dalang iti aglawla mo. Wen, husto ka, Glenn. Rumbang lang nga ikakmat ti patagdag iti tao amang ipakpakita kan mangiparparik na iti kinapatag ko kada kuhada. Kas kada kayo, kada lolo, kan lola. Kan ita, dananang kan tatang. Amok amatong palan dagiti arapaap ko. Uray kasano kasaem ken karigat dagiti pagdaldalanak, pagtaltali na edeklat ta ti kinatibker ko. Kanayon ti panagkararag ko nga sapay kuma ta dinak baybayan ti Apo. Ita adda akon iti maudi atukad ti medtech. Nakitak met ti panang suporta dananang ken tatang kanyak. Saan laang nga iti financial no di ket kas nagannak ko. Inkarikmet kada lolo kan lola ajak to ida panawan, kaputa isuda tinagbalin anagannak ko. Isuda tinangipaay iti pammateg ajak narik na kadagiti nagannak ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Melody. Ken ka pagayam, Melody. Awan sa bali ngay nakibaga, no di ti panangkablaaw ko ken ka, iti umadanin a panagturpos mo, ken kadagiti panubok a naglabasam. Ammok asaan asinsinan dagiti nagdalanam, nga isumot tinagbalin nga inspirasyon mo, tapno maragpat mo, dagiti arapaap mo, iti biyag. Uray saan a nagsinubyan dagiti dadakkal mo, tinapatag nakaamirisda, ket inted da ti suporta ken pagrebenganda. Saan lang nga iti financial no di ket ti pammatagda kas nagannak mo. Alakastan pagayam Melody, ket pagyamanak unay ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.